Insinyur Haji Mulyadi. Ambo mambaco koran, ambo mancaliak TV, ambo mancaliak WA. Satau ambo di siaran TV ko, Bapak Mulyadi lah banyak berbuat di negara. Khusus Sumatera Barat, lah banyak berbuat. Beliau berdebat di Majelis Tinggi Indonesia tu, baa caronyo bantuan ka banyak ka Sumatera Barat. Lah barasil, lah nyo nikmati di urang Sumatera Barat tu. Kalau ado juo nan indak tahu, nan pangkhianat sagalo macam, itu tu nalah sajo nan ka tahu tu. Ha, tu. Banyak tu. Ha, itulah kiprah Bapak Mulyadi. Baliau nampak di kami sabagai tokoh masyarakat, basensiang lah dengan bajung. Hikmahnyo apo tu? Iyo ka bakarajo.